ฟอร์นะฮะ And his opponent spawning up at the top right for Dragon Phoenix Gaming ฮีโร่ความร้อนแรงแห่งโกโพตอสขวาบนของแผนที่ ไม่มีอะไรหยุดยั้งเขาได้ ชอบคอมเมนต์เนี้ยชอบคอมเมนต์เนี้ยโอ้ฮีโร่ใช้แค่ฮาคิราชันก็ชนะคลาสสิกแล้วครับ ไม่มีการปะทะในเกมนั้น แค่แบบชิง ปึ้งแพ้เลยผมมารอดูฮะฮีโร่กลายเป็นผู้เล่น aggressive Protoss อย่างเป็นทางการสถาปนาบนตัวเองจาก GSL ไม่เคยเห็นเขาเล่นเกมยาวแล้วอะเป็น Protoss ที่แบบปิดเกมไว Hero is one of the only Protosses that seems to like playing on Waterfall. สำหรับเรเนอร์แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับเรเนอร์เป็นสายฟาร์มจ๋าเลยอะจะคนละแนวทางกับดาร์กจะไปคล้ายๆในส่วนของโซราวนะก็คือยึดแมปก่อนคลองก่อนฟาร์มก่อนแต่ก็ไม่ได้โถมอ่ะก็ลองแบบเล่นใส่ดูประมาณทามมิ่งเซิร์ฟอะฮะ9 นาที 15 นาทีแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรขอคลองแมปไปก่อนเป็นเหตุผลว่าเวลาเรเนอร์เจอมารุเลยยาวLike he will have 2 gaps instead of 1. Yeah. Or he does this, I guess, to kind of compensate. Because I do believe that there is a way, pylon behind bigger structures, to still wall off. ก็ปิดวอลครับฮีโร่ปิดวอลด้วยเกตด้วยซับเบอร์นาติกคอทางฝั่งเรเนอร์ก็สเกลแล้วนะโอเวอร์ลอดยังไม่ได้ติดแวนนะครับอันนี้ความเร็วปกติเริ่มเกมของทางฝั่งโอเวอร์ลอดI wonder if that's what he's trying to bait. We did see เหมือนเป็นสกิน Overlord StarCraft 1 ป่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะ แล้วก็ไม่เห็นครับไม่เห็น Stargate ตรงนี้ครับฟินิกได้ Oracle ได้ฟินิกก็ตอบโจทย์เหมือนกันเพราะว่าเซิร์กไม่มียูนิตพวกโคลกิ้งต้นเกมนะถ้าเจอเทอร์แรมบางทีเจอวิลโลไมก็อาจจะต้อง Oracle Roddy pointed it out. Was he casting with you? No, he wasn't. เฮ้ยโป๊หันหน้าไปจะสวนเซิร์กลิงหนีเฮ้ยยังเอา Roddy and Fear Dragon pointed it out that basically cost Astray the match versus Raynor in game number 3 because he was going for like a DT drop build and when Lings get in and they โอเคแล้วก็สตอกเกอร์มากันบ้านอเดฟมาสเกลครับทางฝั่งฮีโร่ฮะแล้วก็โอราเคิลครับต่อให้แบบไม่มียูนิตโคลกิ้งอ่ะแต่ถ้าโอราเคิลนะครับมันระเบิดแนวมินเนอรัลไลน์ของเซิร์ฟง่ายมากเลยนะ an incredibly close series at that point. Now I think oh wow I think he actually could have committed forward ยิ่งถ้าไม่มีสปอร์คาวเลอร์แปะไว้อย่างเงี้ยต่ำๆก็3ตัวแล้วอะ Yeah, I think he really wants to make sure that the scouting is optimal until the Oracle pops out. So, yeah, that's like it's timing out almost perfectly. I will say also on like as we have the last touches of the wall conversation เปิดแมปฮะเอาโอราเคิลเปิดแมปซึ่งทางฝั่งเลยเนี่ยก็ทราบแล้วว่ากำลังจะโดนโอราเคิลแต่ก็ติดซับไพบล็อกไปครับตรงนี้เป็นสปีดลิงเมตาบอลิกบูทเรียบร้อยต้องเร่งเมตาบอลิกบูทนะทางฝั่งเซิร์ฟส่วนใหญ่ไว้คอนโทรลแมปนั่นแหละฮะ To be fair, I feel like half the time Hero does effectively ครับฮีโร่โดนกดดันมา so it does look like a bait จังหวะนี้ whatever it is มีสตอกเกอร์มีโอราเคิลครับได้แต่แซวนะดาเมจไม่ได้เขาเรียกว่าอลังการพอที่จะไปขยี้เน็กซัสเขาแล้วก็มาแล้ว2 ลำ2 ลำนี่เนื้อแล้วลายนี่ระเบิดเลยนะแต่สปอร์คาวเลอร์เสร็จแล้วคุยนี่ก็คือการพิดิชั่นแล้วครับพิดิชั่นว่าจะการเลนไหนเหลี่ยมไหนฮีโร่ก็หาเหลี่ยมเข้าได้อยู่ดีโอ้โหสุดท้ายก็หาเหลี่ยมเข้าได้ครับจังหวะนี้เซิร์กลิงก็รันบายได้เหมือนกันฮีโร่นายยังมีความเป็นมนุษย์อยู่แลกกันไป4-3เข้ามารูนี้แหละ So Raynor is actually already on his way to +1 melee, and he's going to go for a Baneling option against this, which every so often doesn't work. You know, you run out of Banelings, there's still too many Adepts, and you're like, oh shit, I've underestimated this. Raynor ก็จะ Baneling ต่อครับ He's going to be so prepared. ทางฝั่งฮีโร่ก็ไปโรโบแล้วน่าวาปิซึมไหมตามสไตล์เขา where you go and you just try and snowball no +1
In this case, there is a robo, but maybe no robo. เนี่ยวับ That พิซึม being said, seeing this number of adepts should let him know, okay, yeah, no, that wouldn't make sense. And Hero's gonna โอ้แต่ commit เป็นอเดฟ forward. มาก่อนว่ะ Glaves is not จังหวะ gonna นี้ know. ถึงแนวมินิมอลไลน์ครับ It is ต้องเพน nice, เพน but this actually might still โอ work เค out ได้ as มา the 5 ได้มา 5 ขาออก ขาออก ขอเซิร์กลิงติดไม้ติดมือไป is the difference that I โอเค find. แล้วก็มาล่างต่อฮะ แหม บนล่างซ้ายขวา A B Select Start สูตร30 ตัว แล้วก็สูตร All Star ของ Winning Well, I say decent amounts. It's not even all that many เอา units ละ right ครับ now. Resident Glaives does finish up. The Adept is still alive. There's not อย่า that เล่น many, เยอะ but this ฮี is โร่ causing some serious ทำไมอ่ะ problems. แค่นี้เขาก็บอกว่า ให้เนิร์ฟแล้ว One of the adepts taking a little vacation there on the high เออ ground. Did that was weird. แค่นี้ประชาชนชาว StarCraft ก็บอกว่าเนิร์ฟโปรตอนแล้ว That was So very I strange. didn't, but I know Oh. exactly what you're talking about. I actually saw that bug in my own game. เอาละโอ้แล้วได้ควีนด้วยอาจจะเสียโอราเคิลแต่ก็เสียควีนนะเจ็บมากครับเรเนอ I ร์ don't know professional games. I don't know if คือเพิ่งพูดไปว่า but ฮีโร่อะแกเล่น Yeah, aggressive so initially ควีน it's kind of a ควีน astronomical amount ควีน of, you know, 5 adepts, ควีน right? ยังไง That was causing so much chaos, but that is kind of the point. It caused Killing so the much Queen chaos. ฮะนี่มาเป็นเพลง Rayner was just a little bit underprepared, and now that he is อ๋ prepared, อเบลลิง well, there was เบลลิง opportunity ไม่ to ตายด้วย โอ้ or maybe โอ้ mitigate what ไม่ could be done, but I Oh guess it is my still good enough. Saves 5 adepts, very low health. เอาล่ะ แล้วต่อไปก็จะ Yeah, and this did Immortal cause, ต่อ as you said, เรเนอ a ร์ lot ส of ปายตามนะครับ chaos. จาก The Adept drone count แล้วก็ wasn't- โอราเคิลของ Well, ฮี I โร่ mean, he got 16 drones อยากฟาร์มเหมือนนาย It feels like he didn't get that many, but it อยากฟาร์มก็ added ไปเล่น up Harvest over Moon time. นะ อุ้ย And he's เดี๋ยว caused a lot of just general damage. นี่ไง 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 ถึงแนวมินเนอรัลไลน์อีกแล้ว อีกแล้ว โอ้โห เซิร์กลิงต้องมาดัก ต้องมาดัก แล้วไง เบลลิงอัดหน้าเข้ามา เซิร์กลิงทำดาเมจมา จังหวะนี้ควีนก็พยายามจะมาเติมดาเมจหน่อยเซิร์กลิงเกลี้ยง เซิร์กลิงเกลี้ยงเลย โอ้โห แล้วมาต่อควีน ต่อเนื่องยาวๆ ได้เสียควีนไปอีก จัดมา But that little again, จัด throws มาครับ throwaway ผม line for me, which is like sometimes the Banelings don't do enough, and then it's kind of awkward. It's actually happening right now. Hero is creating Okay. way too much damage. Yeah, and behind this, he's oh my god, he even rev gets the ย recall. าวๆไป Behind ยาว this, it is double robo, จังหวะนี้ฮะ either disruptor or colossus. So we've got ๆ แล้วก็รีคอร์กลับครับ playing นี่ completely เขาเรียกว่า off จบ meta เทิร์น right จั่ว now for himself. He has played this hero style, this 4-gas blink stalker charge lot style เปิด so เอฟเฟกต์ก่อน heavily in his games, and now he comes in with resonating glaives. Behind it goes pretty quickly up to 6 gases and a very quick colossus transition. And we saw Mass Raynor Adept trying to kind เออ of คนจริง kind of โอวัลติน preempt ต้อง that ละ a ลาย little bit with ฮะ the +1 melee play going for what would be, I guess, the best way of dealing with it, which แป๊บนึ then งนะ leaves you a little bit vulnerable to เอ๊ะ these ทำไมไม่ขึ้นล่ะ adepts. ลูก And now Mass Ling is going to be terrible against these colossus. It's going to be useless. Yeah. ยังอะผมยังไม่ได้โหลด I'd be South surprised Park if มา this Colossus push is actually just what ends the game. Just that's actually it. Raynor can't do anything about it. I It I is would a take it. very suboptimal position for him. I would take it one step further and say I would be incredibly surprised if it doesn't end the game. Yeah, it is that bad for Raynor. Yeah. I mean, I do think that he like the Baneliness being thrown down when it was, I'm pretty sure was, I think it even was still okay timed. I think the real trick was that Hero arrived 5 to 8 seconds faster than he anticipated, so the Lings weren't out. ทางฝั่งเรเนอร์ครับมาเป็นลิงโลก The ลิง Banelings โลกเบล weren't ลิง out getting the ซึ่งก็ combo เหยื่อกำลังจะโดน around โคโรซัช the adepts. It was, เผานะ I'm kind of chasing with not enough มัน lings. จะ Okay, ถูก those died, I gotta make more lings. Okay, like I also gotta make ไม้ banelings เสีย on your เอ๊ะ side. And มัน then จะ the ถูก adepts ไม้ just เสีย running around almost way too freely. There is เอฟเฟกต์ใช้ไม่ได้ absolutely a world เศร้าแผล where Raynor has enough lings to get us aroundทำไม the ใช้ไม่ initial ได้ adepts, 3 or 4 banelings to immediately detonate on them, and then it's so easy. It's very unlikely to snowball after you take care of that first wave as cleanly as is ideal. But it was very much less than ideal for Raynor. So he has been spiraling from that, and here comes Hero with 4 bases, +2 charge, 4 Colossus, Warp Prism is gonna get destroyed. ก็ยังไม่หมดนะ but, คืออันนี้มันเป็นแบบ well, สับสไครต์แต่ดูไฟนี้ก่อนครับผม I mean, ฟอร์ดฟิลเซตไฟมาสวยงามเลยครับเรเนอร์ฮะซัพพลายรูดมาเหลือ 74อาร์มีซัพพลาย but if there is any way for Raynor to hold เจ้าไม่มีที่ยืนในสังคมนี้แล้ว เราเดอะสวอมข้ามาทวงคืนดวงดาวของข้า เอาว่ะอินเนอร์มาข้ามาทวงไอเนี่ยเหมือนไอครับแมปเนี่ยเหมือนเขาเรียกว่าพื้นดาวไอ
just attack from เรี there, ยบ just ร้อย keep ครับ everything clumped together. But the sentries can still force field everything on the low ground. He's creating a situation where he's kind of กลายเป็นเซิร์กไม่มีที่ยืน things are more complicated for him by โอ้ having ฮี his โร่ army ไปกิน kind of อะไรมา separated out. But he เข้าห้อง does การ have เวลา these มา Colossus that can kind of oscillate between high ground, low ground. Blink Stalkers can do the same. And that's โอ้ exactly โห what พยายามจะล้อม we are โอ้โห gonna see. แต่ We are gonna ดู see ดูการ Lane ไมโคร getting ดูการ absolutely ไมโครโคโรซัส obliterated by โอ้โห these ยิงเป็นสี่เหลี่ยม flank. โอ้โห Force ยิง field บนยิงล่างยิงซ้ายยิงขวา And Hero เดี๋ยวก่อน moving ฮีโร่ค่อยๆเล่น basically nothing. Looking at the ค่อยๆ resources เล่นลูก Lost อ้าว have เสียง is พี่บอล a มาเลย sad ใจเย็นๆ ลูก situation for the Zerg here. นะ 10,000 เดี๋ยว to โพตอส 40,000. ทัวร์ลง Blink forward coming up. เรียบร้อย GG ครับผม Talk about patience blinks. ฮี That โร่ was ออก an นำเกมแรกไว้ impatience blink. ไมโครดีมากแล้วก็เพรสเชอร์เกมดีมากฮะ Yeah, I don't care you have จังหวะ basics, ฮาราส but พัน you เข้าไป have ด้วย basics. อเดฟดอกแรกครับ ก็นั่นแหละสร้างรอยแผลนะ There from ที่เหลือก็ Hero, ขยี้ and ไป I ต่อยาว absolutely think that it is off of different expectations. As much as I ปิด believe เกม that แรกไว้ Raynor was prepared. โอเคครับ Yeah, so ฮีโร่ what I ฮะ kind of, โกโลโพ allude ตอสขวาบ to นของ is เป็น that ที่ Raynor Typical in Sacrifice ครับ one แม of ป his ที่ 2 แบบ interviews โบ says 3 he นะ doesn't like preparing เรเนอร์ for ตามอยู่ fights 1 เกม because ครับ he ผม doesn't wanna go Purple in with Circ weak ซ้ายล่างของ defenses. แผน He'd ที่ rather play by feel. And to that point, we had a situation where he kind of can't. Hero is so heavily ingrained as playing that, that very aggressive Blink Stalker charge lot style that I think that's kind of what got in Raynor's way there a little bit, and it caused him to, even if he had what he needed to deal with it, it caused him to not be, as you said, mentally prepared. As much as Raynor, I absolutely believe what he's saying, that he is a feelings, instinct อุ๊ยขออภัย player. I still think that An there auto are steam ขึ้นมา boxes you either accidentally or have เกมแรก to put เปิดด้วยอ your เดฟครับ your แมส thought อเดฟ process in ยัด for หน้า StarCraft, which is that, Yeah. you do เปิด have some Oracle ก่อน expectations for your ดึงว่าเหมือน I จะ miss เล่น the one Oracle anyways, I don't for my ladder โอ opponent. เคอย่ามาดูเกม 2 ครับ Although, ว่า barcode. เรเนอร์จะโดนอะไร ไม่ดีต้อง I know, seriously. ต้อง It- เปิดด้วย it- ฮี there's โร่จะ something เล่นอะไร right? So even though I 100% believe Raynor is a instinctual player, and I absolutely love that, I actually I would be surprised if we interviewed him and he was like, "Yeah, I knew it was an option. I just did something wrong." I actually would think that he would be like, "Yeah, I didn't think he was gonna do it, but it's not like it's ใช่ไหม impossible." Which is ชื่อโปร totally แกรมเนี่ย Soundpad but the box ไม่ was ใช่ already Soundpad stepped Soundpad into, if you will. Yeah. So. ใช่ And then the map itself probably did play a little bit to the power of it. It is not our shortest map in the map pool again, but it is still shorter. And again, 99 the บาท hero kind of pulled the trigger a little bit faster than you would expect. But this is all off the assumption that yes, Raynor did understand that it was Adepts, which you have said it is possible that he also still thought it was Blink right to the last second, right until he saw those Adepts. So even Yeah. though he got a Baneling Nest seemingly in response, maybe that was just พี่ preparing คิดยังไงกับ Rift Breaker ครับ Yeah, Rift and there Breaker are เล่นแล้วฮะ boxes you ยากไม่รู้อะสำหรับ off ผม like 2 gas หรือว่าผมยังไม่เข้าใจ minutes, แมคานิกมันก็ไม่รู้ gain, anywhere from 40 to 50 drones มัน that aren't all in, ได้ but they ได้ are ลอง trying to เล่นแล้ว get ครับ done on a third base หรือว่า throw ทูทอเรียลมัน and ไม่ that ดี could be in response to a แต่ Blink คือเขาเรียกว่าอะไร Stalker. ยัง That ไม่ได้ could ลง be ลึกอะ a, แต่ถามว่าระบบ I เกม wanna สนุก gain ไหม the ก็ tempo สนุกดีนะ advantage and มันก็ kind of มันก็ put in แนว a RTS นี่แหละ spoiling attack, a preemptive strike to prevent you from gaining the tempo advantage. That's kind of what is become a little bit of this hero ตอน style. นี้สถาน This การณ์ back and forth in PvZ. เปิด is เปิด who คอม can มา gain เหมือน the เกมที่แล้วเลยครับ ก็ first เนี่ย and เก who ต can kind of เกต start ส to ตาร์ snowball things. สตาร์เสร็จ It's ก็ a โอ very ราเคิล interesting matchup, and it's โอ really รา made me เคิล excited กี about ฬำ PvZ สองไหม the way แล้วก็ that เนี่ย has สตอกเกอ been ร์คือการ fleshed บ้าน out. นะ But let's get into this map a ผมถึง little บอก bit. ว่า Tropical พีอะที่ไม่ Sacrifice, เล่น this ส is ต the อก kind เกอ of ร์ map มี where เมื่อวานหรือเมื่อ I วันซืน don't อะ think แบบ we're gonna see มันดูฝืน something ธรรม like ชาติ a Glaive Adept push. I think เพราะว่า we're ส gonna ตอก be เกอร์ต้น seeing เก a มเดิน mix เร็ว of hero ยิงอากาศยิง returning to what is กราว expected. ได้ If I had to choose, I think it would. แล้ว be ถือว่าเจอยูนิต fast เทียวัน pace. เผ่าอื่นอ่ะเขาเทรดได้สบายฮะอย่าลืมว่าสตอกเกอร์มีเลือด 2 ข้อนะ เลือด 160อยู่นะเห็นป่ะชิล 80แล้วก็เลือดอีก 80 โอเคเราเปิด Oracle 2 ลำเหมือนเดิมครับ เล่นคอมเดิมเลย เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเขาเรียกว่าคำถามโยนไปใส่เรเนอร์ว่าถ้าฉันเล่นแบบเดิมเนี่ยจะกันได้ไหม แค่เปลี่ยนแมปอะแล้วก็เปิด Nexus ที่ 2 มา Nexus ที่ 3 ด้วย โอเค
which Protoss is ซึ่งถ้าเปิด still เน็กซัส going ที่ to 3 มาน่าจะไม่แมทอะเดฟแล้ว We're getting เพราะว่า some รีซอส hints มันมาลงกับเน็กซัส towards ครับ his แล้ว plans เรเนอร์ก็ or เห็น his แล้วครับ expectations at the very least. โอเค Like actually ไม่ right โดน now, รัช keeping ใส่ his Oracle at พอไม่โดน home รัชใส่ is กลายเป็นว่า a little สิ่ง bit ที่ worrying ทางฝั่ง when ฮี you're โร่ actually เลือกมา throwing ครับ in ก็จะเป็นในส่วนของ 20 สตอกเกอร์ lings ไมโคร right หรือว่า now บลิง on the third base. สตอกเกอร์นั่นเอง Now ฮะ he's gonna go for some harassment, and then we see รา Alex ชาแห่ง and โพตอสจะมา Robo บลิงสตอกเกอร์เทรดชิลให้เราสาวกได้ดูกัน Only one gas on the แต่ match. เปิดด้วย Oracle ก่อน โอเคพีดิกทางเยี่ยมยอดเรเนอร์ quite some time. อืม I think ก็ we're going to be นี่แหละ seeing มัน a ต้องดัก big สุดท้ายต้องเอาควีน charge line just มา roll บิน in ดัก straight การ up. กัน Yeah, Oracle there is charge ก็ coming ต้อง on เล่น down แบบนี้ right away. Oh my goodness. Hero, Yeah. you said he came in with a plan. This is a ทาง plan ฝั่ง and เร a เนอ half ร์ right here. เลือก He's not โร even กด้วย bomb saturating that gas. โอ That เค is a คอม fake ค่อนข้างน่าสนใจ Oh, เพราะว่า this โรกกับ is- สตอกเกอร์ก็ this is สนุก old ฮะโรกมัน school. ถึกนะ This is something สตอกเกอร์ก็ Chinese ถึก Protoss กลายเป็นถึก players กับถึก love เจอ to กัน do. This is แล้ว not เสีย something I เสีย expected Oracle ละ out of ละครับ Hero. ฮีโร่ What เริ่มมี no, แผล what are we doing? Losing ยัง our ทำอะไรไม่ได้ Oracle? เลย We Oracle can't สอง afford ลำนี้ that. ครับ เพราะว่าทางฝั่งเรเนอร์ดักทางเข้าได้ดีมาก This is gonna be such a surprise. I ๆ แล้ว actually ก็ think เปิด that มา Raynor 3 เกต 2 เกต รวมเป็น 5 is เก going ต to ฮะ be a bit bamboozled. We'll see how his Roach production is once the Roachborn finishes. 5 เกต แล้ววาร์ปอิน But 2 หลอดdid he สอง fake Chrono? สองหลอด Yes, he มา did. Yes, กัน he did. I No, was- he did. มาอีก It was 3 หลอด He did build a probe, of course. เจอ like รันบาย it, เข้าไปอีก but- แล้ว Oh, that sucks. Okay. แมงวีแมงวันนะครับ เวลาเซิร์กลิงเข้ามา 3 ตัว น่า Yeah. รำคาญ Hero to his door open. ถามว่ามันอิมแพกมันไม่แบบมันแบบ Oh กระจุก no, กระ that จิก is a อะ disaster right here. Now the only thing is, does Raynor not recognize? นี่ He ของจริงอยู่ตรงนี้ recognizes. ครับ He's building roaches. กลายเป็น He's- เอาเซลอดอัดหน้า แล้วก็ชาร์จเสร็จพอดีทามมิ่งเป๊ะมาก ไม่ได้เล่นบิงซ็อกเกอร์นี่หว่า โอ้โห เล่นเขาเรียกว่าเล่นทางตรง ไม่ต้องอ้อม เล่นทางตรงครับผมแล้วดูสล็อตดิยังเอาโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเอาจริงดิแค่สล็อตเนี่ยนะ เฮ้ย ไม่มีเทคอะไรเลยนอกจากชาร์จครับ เอาจัดเลย โอ้โหฮีโร่เดี๋ยวแต่โลกมาแล้วโลกมาผมว่าน่าจะต้องถอยโอเคคือถ้าไม่มีโลกโอเคอ้าวเสียว่าปิซิมจีจีครับอย่างนี้เกินไปฮีโร่เกินไปเราจะบอกว่าเกินไปโอ้โหจะจบเกมด้วยเซลอดจิตใจทำด้วยอะไรดีครับที่เรเนอร์พีดิกเทคถูกถ้าไปเล่นเซิร์กลิงเบลลิงอย่างเงี้ยมันจะเจออัดเซลอดตามไงเบลลิงมันจ่ายดาเมจเซลอดก็สปิดกรุ๊ปได้ปะวะก็ไม่ได้อยู่ดีอะแต่แบบเกินไปจะมาแมสเซลอดชาร์จจบเกมเฉยโอเคไปรอเกม3โอเคครับเกม3ครับผมสำหรับเพื่อนๆที่มาดูย้อนหลังผ่านทาง YouTube นะฮะก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมขอบคุณสำหรับทั้งการสมัครสมาชิกนะครับ Subscribe ใน Twitter ก็มาทุย Subscribe ในทวิตทีวีแล้วก็สนับสนุนเข้ามาที่ YouTube นะครับเข้า Discord กันมาได้นะฮะไว้มาหาเพื่อนเล่นสตาร์คราฟอะไรอย่างงี้ก็ลองพิมพ์กันมาโอเคเรเนอร์กับฮีโร่เกม3ครับผมถ้าฮีโร่แพ้เกิดอะไรขึ้นฮีโร่แพ้ก็จะตกไปสายล่างครับเพราะอันนี้คือการต่อสู้สายบนนั่นเอง difference in that game, and the result is probably a 2-0 for Hero. I think, yeah, 10 to 15 seconds. Now that's a big difference one way or the other, but somewhere in that realm, and things go completely differently. Oh, we got some cute pip with the overlords. I love that so much. It makes me smile. Just something. เดี๋ยวแป๊บนึงนะ Make the beginning of the game Um, better, right? Yeah. ใช่เสียงตัวนี้ปะ My favorite is when it's 2 Zerg players and the Oh. Overlord kiss in the middle. A kiss. And it's, they either kith or they do the little fist bump. Yeah, we just fist bump in the middle. Yeah, high five. Yeah, bro. Feel like there's Hero? เจอแล้ว Hero. Oh, he's done Okay. it again. I didn't think inside and out. Or maybe it was inside and out. Maybe it wasn't waterfall. Oh, No, I'm Hero. pretty sure it was waterfall as well. He ทำไม does ฮีโร่วางฐานมีทางเข้า best มันมีรูเหลือทั้งขวาและซ้ายไง นักฆ่าเขาก็งงกัน It is so fun because I don't. อันนี้เขาตั้งใจวางหรือว่าเขาพลาดก็ไม่รู้ This is the only time I will ever bring my personal experience into this, right? Because otherwise, who cares? But walls, I gotta say,
are one of the things that you can figure out fairly early on in your StarCraft career. Because what you do is you just go to Gemini's Twitter and you see how you're supposed to โอ work. เค And you're like, okay, got it. Nice. It feels like Hero, and I don't know why the new map pool in particular, it feels like he hasn't actually focused on it. Because the first week this happened, fun. อะไรนะ Funny. It happens. Especially because this map pool was like... ถ้าฮีโร่แพ้นี่ผมลงตามคุณซีเจทุกเกม เดี๋ยวได้อะ This has gone on a little bit too long, Hero. I can't... อ๋อ We I can't don't even defend know what this. to say. Hit. Exactly. It's like I can't help you. I want to. I really do. Well, Raynor's gonna help him and show him that yes, in fact, there are 2 holes in your wall. Hero, like why? Like why are you doing this to us? เสียงเอฟเฟกต์เข้าป่ะฮะ Perfect. Yeah. Oh my god. I don't, man. I don't. Like the thing I was gonna say about my own experience is that the only map that I can remember in recent history that has really always got me was Blackburn. For some reason, always got me personally. And I do know that there are maps. Maybe this is a Protoss thing. Maybe How it na? was also special, but there's like one map that might get people. So I thought that was Hero and Waterfall. เอาละครับฮีโร่ More than one. วางฐานแปลกๆแต่รอบนี้ก็กลับมาเล่น Adept Oracle เหมือนเดิมนะในช่วงต้นเกม Oh well. Yeah, it's just Hero and walls in general. Like his personal vendetta against a good wall is, God, it might be the best rivalry since Rogue versus the fans. That is one of the best rivalries that doesn't incorporate 2 player names. Yeah, นะ yeah. Now, Someone should change someone's gamer tag should be the fans. Right? Well, I'm sure Fear Dragon. I literally think he's thought of this actually. ครับ Oracle ก็หาเหลี่ยมเข้าอยู่ครับ Something that you cast with him. เกมที่แล้วเรเนอร์ดักทางได้ดีนะ subconscious. แล้วก็ Oh, กันจ yeah, น he's ชนะ probably already ฮีโร่ said it. ก็เขาเรียกว่า Yeah, ต่อย you หน้า always ตัวเอง have to ไปเป็นที่เรียบร้อย Oh man. This double oracle is looking around so far. Rainer's doing a great job with his queen positioning, keeping these กระ at ตุก bay. จัดเลยใช่ครับ ไปเขาเรียกว่าอะไรนะ Oh, nice save. ต้นทางเมื่อวานไม่ใช่แค่กระตุกนะ Still, yeah, เมื่อวานค้างแล้วก็สตรีมภาพล่มไปเลย Because we actually, I think, have our first real macro หนัก game มากทัวร์นี้ underway. So really, the biggest point ไม่ใช่แค่ about กระ that ตุก is เท่า seeing นั้น Forge come down for Hero. So that does at least show a longer game. ครับแต่รอบนี้ไม่ใช่ไซลอดละรอบนี้กลับมาเป็นอาเดฟ Wait, how many gateways? He just pumped Adepts off 2 gates for a very long period He of did. time. He did, มา yes. แล้วเข้ามาแล้ว We're really เข้า picking มาแล้ว up on that, watching the Oracle control and โอ้ โอ missed เค control, lost 1, almost lost a second. But yes, he was just pumping off of มี some หลุดคอนโทรล gateways ไปนิดนึงนะ consistently. โอราเคิลแต่ก็ So ยังเอา nothing's ตัวรอด really ออกมา taking ได้ his และ third อาเดฟ base right now, and ก็ different ยังไม่ options เข้านะ are สุดท้ายเล่น Blink you know, Stalker if เหมือน Raider เดิม had done something with the Lings, it could have been very awkward. ไม่หลอดละไม่หลอดชาร์จละ Sharking around หมายถึงว่าหลอดชาร์จไวไม่ละ They have ปก yet ติ to find หลอด one. ชาร์จจะมาหลังบลิงก์อะครับ Perhaps delayed. I don't know if they really delayed the Twilight Council and the Forge, the consistent production, but they might have. And so far they เข้าไหม haven't really ไม่ been เข้า working, but แล้วก็ Static Ward Yeah. เนี่ยดูดิแป๊บเดียวชิลก็รีเต็มแล้วเห็นไหม Just so มันรีเร็วมาก distracted by what Hero does. Like sometimes, uh, ตัดอินคัมอย่างต่อเนื่อง makes me chuckle. Nice pull right there from Raynor. He's going to prevent this from being a big problem. I wonder if Hero was Supply block trying to ไหม represent สปายบล็อก another ครับเลยเนอะ great push with those adepts and hoping that maybe Raynor would overreact. That's what makes the most sense to me. If that's the case, that would be pretty cool. We're going to see these oracles getting on in. เอ้า But the miscontrol. He's going to lose another ฮีโร่อันนี้ one of หิว them. At first, I was about to praise อันนี้ออก him. แนว It's a really หิว good play. But losing 2 oracles like โอเค this ครับเสีย while Oracle ไปเลย going for this very aggressive เนี่ยแพงไหม tempo-based style 325 is really debilitating. And หมายถึง we see 2 ลำนะ him 2 building ลำ an 2 ล oracle now. The thing about this style ลำหนึ่ง is ก็ you หาร love 2ไหม if ฮะ you can get up into 4, 5, or even 6 โอเค oracles. It's so good. อ่า yeah. Well, it's an option, right? And that โอ can เค be บล็อก very สวย good. ครับ รอบ Obviously, นี้ไม่ได้รันบายฮะเรนถ้ารันบายมาเสียหายเลยนะ doesn't exist as much, I guess. It is still something he could do if he แล้ว thought ก็ it was the แปะ best แคนนอนเซฟไปด้วย for the game. 7 นาที 4 เน็กซัสครับ ฮีโร่ดูแลได้ว่ะ Consistently running เอาอยู่ around, gaining energy, เนี่ย setting บลิงก์เสร็จแล้วค่อยมา stacks, ชาร์จเห็นไหมฮะ นี่คือ helping the stalkers normal build around, order all those things. ที่ไม่ใช่เหมือนเกม 2 I think very เกม initially 2 ดู aggressive เกินไป on the build order were
were kind of อ๋อ unsung มาแล้ว heroes. มาแล้ว It's ครับ like, oh, he's doing well with them, I guess. But now I think a lot of people have man, ได้ Shadow มา Descendant สี่ again, the Oracles โอ are เค really important to the style of play. แล้วก็จีหมดพอ They've ดี been rather lackluster. แล้วกลายเป็นว่าโอราเคิลมาเรื่อยๆเว้ย Breaker, is it the Heal Breaker? I don't think so. โอเคครับ Not the โอราเคิลเป็นยูนิต from ที่ Hero. ยิงแรงแต่บางนะครับบาง Yeah, ต้อง it's- เทรดชิลเอา It's a little bit แล้วก็ unfortunate. It's always tough เขาเรียกว่าอะไร ยิ่งสร้างไว้นานเนี่ยจี้มันยิ่งเยอะไง There's a lot going on in the game of StarCraft. ขวาสุดเขาใช้ชิลแบตกัน1แคนนอนมากันครับ แล้วก็มีอเดฟมายืน แล้วจังหวะนี้ Stalker มาแล้ว Now Raynor โอเค everything is looking pretty good for him, but he hasn't been able to get explosive creep spread the way I think you really want to in a situation. เรเนอร์ก็ like this. รันทัมมิ่งออกมาได้ดีนะ Hero is เออ doing a good job of just เพราะว่า kind of staying at the edges of ซัพพลายก็มาถึง160แล้วฮะ avoiding overcommitting. แล้วก็ใช้เซิร์กลิงอะเห็นไหมไม่ทำให้ฮีโร่เล่นง่าย Just as it goes Map down, that's a control great ไว้ play from Raynor. จะชวนทะเลาะยังฮะฮีโร่ Now they might be able to come up and take us around. ชวนทะเลาะ Actually, Hero, I think, should be predicting this. Yeah. And he does start to, so he blinks off to the left side, hopefully making it only a หา one เซิร์กลิง half แล้ว attack. เจอด้วย Yeah, even แล้วบิง Blinks ยัดเลย to find these links. อื้อหือเหมือนไล่เหยียบกระจัวครับ And while setting up his adepts, which, that's เหมือน not ไล่เหยียบ really กระจั๊ว done very much. They might have caused a momentary panic for Raynor, so he didn't drone as hard as he could have, but ก็คือ maybe it's their time. มาไล่นะ มาไล่เซิร์กลิงเอาไว้แล้วจังหวะนี้บูไหม Absolutely. บิงเทรดชิลออกมา We're going to be seeing an aggressive ติดกำแพงอะนะ You're kind ติดกำแพงอะนะ of putting Hero up against the wall. The Oracle's going to help out a lot. There's no queen แต่ to โอ cover รา this. เคิลเข้ามาแล้วไม่มีควีน With just โอเค the Hero ชนะ out of ไฟ the ครับ Stalkers, he will เพราะว่า get ควีนอ่ะไม่ได้มาเติมไฟนี้ coming in on the other. No, those are the Okay. adepts from earlier. Okay. So I guess he gets a little bit of value. แล้วก็มี He gets Adept six Lab on เข้าไป this. ได้ไป It's 6 not gonna be a โดรน clean count. Raynor is going to slow things down a little bit though as he adds on a lurker den. เอา He ละ said that he's not a big fan of this in PvP นี่คือพยายามจะกด because it gives up คลีป so much map เห็นไหม control. เอาโอราเคิลมาโยนสเกลแล้วก็ไล่ But ทูเมอร์ออกไปไล่ทูเมอร์ออกไป he wants to drag this game out. He doesn't want this to be ended in the next period of like short period of time. He wants this to go for a while. โอเคฮะเนี่ย I ฮะ do think that lurkers ส are เกล the ทูเมอ ultimate ร์แล้วก็ stop to ยิงทิ้ง this Blink Stalker phase. ก็คือให้ควีน Unless มาใช้ you're energy อ่ะ already losing บริงออก or just in a precarious position. Static I suppose, ward. necessarily losing. Then I think lurkers แล้วก็ actually เซลลอดไปตันเอาไว้ครับ จังหวะนี้อ้าวเซนที่right now เซน is ที่หลุดไม Raynor โคร gonna have trouble holding this. So far, the answer is no. Does fine even without triple hooks, even without the +1 missile. Hero's not gonna be able to push forward too much more. That lurker is already เซน finishing. เซนที่หลุดตำแหน่งไว้ฮะเมื่อสักครู่นี้เซนที่อ่ะการยืนตำแหน่งของเซนที่คือไข่ดาวเนี่ยอยู่ตรงกลาง Although still not that's really Okay. scary count. So this is Bring still off. Hero's time to play around the map and play, you know. กลายเป็นตอนเนี้ยเรเนอร์โดนกดแมปนะ เออ But once talking about ทูเมอร์ไม่คืบมาข้างหน้าเลยครับ 5 lurkers to the left, 3 lurkers to the right, it's gonna be very difficult for Hero to actually find a lot of damage. And แต่ดาเมจยังไม่ค่อยพอสักเท่าไหร่ I wonder ซ้าย if ส่ง Hero ส has ตอกเกอร์ almost ขวา solved ส่ง that เซลลอด problem. ครับ Because it does seem to be one of the bigger stoppers of his style of play. Is does his opponent get to lurkers? Can No. he stop them from getting to an effective amount of โอ lurkers? เค เป็น And two he way can get two there way quickly. direct attack And it looks like he's actually going to stand and ดู fight just a little แย bit ก too ประสาท long กัน on this แยกประสาท left กัน hand lurker, even just โอ one เค of แต่ them เซลลอดดูเหมือนจะเป็น A move นะ getting a few เซลลอด shots ใช้ on A these move ไป stoppers ฮะ to be a really big ส่วนด้านซ้ายอะมาไมโครอยู่มาเล่นไมโคร drain ส of ตอกเกอร์ momentum, can kind of เอา slow ละครับ down เรเนอร์เริ่มมีแผล We're gonna เริ่ม be เสีย seeing ควีน the Stalkers, the blinks are not the cleanest from Hero. He's really focusing a lot on this right side with the charge lots. โอเค But it ครับ feels ชาร์จ like เซลลอด Raynor is consistently pulling just enough units over here on the right side. โอเคแต่ซัพพลายดรอปมาแล้วนะจ่ายซัพพลายไปเยอะเหมือนกัน Stabilizes the left. So he's อ้าว doing แล้ว exactly ฟรีเลอร์เคอร์ what we're looking for. Now though, a nice little move with the Oracles, able to get one of those. อ้าว lurkers. ฟรีเลอร์เคอร์ Transfuse, not able to keep the second one alive long enough. Did he lose any? ไม่มีควีนมาคุมไง He might have lost one. Can we take a look at the Maybe. battle? ดู board? 8,900 9,200 ครับไม่ค่อยดีนะฮีโร่เกมนี้ยังไม่ค่อยดี Yeah. Okay, he yeah. did lose one. You're right. จ่ายเซลลอดไป 41 อ่ะ จ่ายเซลลอดไป 41 อ่ะ เซลลอดนะเฮ้ย ไม่ใช่เซิร์กลิง I know the game's not nearly over. Hero's going โอ้ for จ่ายเยอะ six เกิน phase, 85 drones, but things seem to already be unraveling for Hero. I really do think this is the current biggest problem for Protoss players with this style of play. Unless they can แล้วมา suppress ทาง the ขวา zone ครับ enough. เจอ I wanna Hydraulic say it. That actually was a huge surprise to Raynor. Loses the frontline lurkers because he wasn't expecting. โอเคแต่เสีย lurker ไปเยอะเลยครับ of the ทางฝั่ง army, which Raynor could be tricky, right? Either แต่ they're Raynor splitting ก็ the run army supply ขึ้นมา as 196 แล้ว well,
or they're combining it. You should combine your army as well. But โอ้ he แล้ว still เปิด holds, had a couple of lurkers behind all of 9 นาฬิกานี่2 รอบแล้วฮะ ที่โดนบังคับ the trick. Plus, I mean, melee ฮะ is almost done on these links. ไม่ได้แคนเซิลด้วย Backlings, and it just looks เอา like ละ เริ่มหลุด very ใช่ไหม good เมื่อกี้ game มันไม่ได้มี คือแคนเซิลมันจะเห็นว่าบวกมินเนอรัลคืนมา in particular, right? เอาละเริ่มหลุดครับ เริ่มหลุดครับฮีโร่ actually overwhelmed นายจริงๆมันเป็นแผนเว้ย แบบว่า เอ้ยเนี่ยโปรตอนมันยังลำบากอยู่นะ อย่าเพิ่งเนิร์ฟมันอาจจะเป็นแผน แล้วก็ไปเป็นเทพสายล่าง นี่เป็นไงขิงไหมอย่างขิง สวยแล้ว เนี่ยตำแหน่ง โอเคตำแหน่งไม่ค่อยดี แต่รอบนี้มาเป็นอาคอนขวา while he's able to knock out and get back with most of his army. Now on the right side, we do see the Archons and Chargelots actually finally finding a base. เอาค่ะได้ออบเจกตีฟไป1 Hatchery สุดท้ายฉันก็ต้องเล่นอาคอน The most Zergy play out of a Protoss player and the most เซิร์ฟแพ้อะไรครับ เซิร์ฟแพ้คอมอาคอนอิมมอร์ทัลครับ โดยเฉพาะคอมเนี่ย Absolutely. I was thinking the exact same thing. We have alluded ฮีโร่ก็บอกว่าเรียนรู้มาจากโชว์ไทม์ I have anyways that this is almost like more like TVZ sometimes the way that PvZ has now developed. It's back and forth. It's a couple of different engagements happening a lot of the time. Great, but never before have we think we've seen such Zergy play ระเบิด from ฮะ Protoss. The mass quantity of units. He's actually even moved away ทัน from มะ stalkers, which is still less โอเค expensive ทัน to ฮะ disrupt อันนี้ than เซฟหลังไว้ด้วย Colossus, static ward ก่อน The and unit just count. basically into charge lots and pros. เรียบร้อย And it's kind of working. I mean, it's worked better than the stalkers have in the last few minutes. That's why he's not building. ทำไมชอบเล่นเซลอดจัง He literally has แกเล่นเซลอดเยอะมากเลยนะ ดูดิ besides แล้วเล่นเซลอดที่เจอเลอเคอร์อะแต่ก็ฆ่าเลอเคอร์ได้นะถ้าทำเป็นเล่นไป แต่ซัพพลายอาร์มี่ไม่ฟื้นเลยครับฮีโร่ตอนนี้อาการน่าเป็นห่วงมาก This could be very effective, but on a map like Inside and Out, where your 5th base is not that far from your main เอาละ base on a relative scale, maneuvering around is not that big of a แล้วก็ deal. น่าจะเจอ Now, we're เร seeing เนอร์ Hero สวนแล้ว absolutely ไม่น่ารอด switching behind this. He is going for a ไม่น่ารอด disruptor. But Raynor is at his นายก็ยังมีความเป็นมนุษย์อยู่ He does not have any time to get into this. I think, like you say, it's too late. And we're already going to see quite a few probes going down on the transfer. The Archons pinned up against the wall. Raynor has traded so much better than his opponent. And it is looking like he will close out this series behind it. What a wild, wild ride this was in game number 3. แกชอบเล่นเซลอดอะแล้วดู เอาละไปดับหมดแล้วครับฐานเท I ค think that Hero has done maybe more damage, or alternatively, เตรียมมอบ just bought more time, so that by the time Raynor goes, I'm เรื่อง done มัน with เป็น this. แผน It's มัน gonna เป็น be แผน stupid and runs ครับ across the จะได้ไม่ map. ต้องเนิร์ฟ He has, I don't know, 6 disruptors apparently. โอเค ตอนนี้ซัพพลายไหลมานะ And even that might not still have been enough. They would have had to all 198 use lurkers, so 139 งานหยาบและงานหยาบ perfect. Can Disruptors save the day right here, right now? They would have to get perfect shots, and so far Raynor is just simply avoiding them for the moment. It is kind of funny to also think that these 5 oracles flying around could theoretically kill like all the lurkers that โอ้ are โห around everywhere. I guess not over here. น่าจะต้องมอบแล้วครับฮีโร่ Also with them, but they ภาพไม่มาจริง they could clean up the 4th base, but everything is under attack. Colossus waddles in and dies immediately, and I do think this is the current major problem, or perhaps an old problem. It's old, Mav. That is lurkers, right? That's one of the reasons that we had the Stargates, I guess, be so effective. โอเค Or maybe ยังไม่จี desired? Is that ทำไมถึงบอกยังไม่จีฮะเวอร์เกอร์เหลือในระดับ 15 แล้วครับอินคัมระดับ 300อะ defeat them with a ground army? Not so much. ปัญหาก็คือเลอเคอร์นี่แหละ แล้วทางฝั่งฮีโร่โถมไปที่เซลอดเยอะมาก That is not the answer. I think เซลอดชาร์จอะฮะ good positioning, good เหมือนเป็นล็อก achievement อะไรมา absolutely deal with a lurker composition. เวลาเจอเลอเคอร์เล่นอะไรครับพี่เล่นเดดบอลครับโยนเดดบอลไปเลยรัวๆเหมือนที่โชว์ไทม์เล่น นี่ Nice defensive disruptor shot right there. And there is still a pretty big army going across the field. โอ้แกก็ยังไม่ยอมนะ But I mean, this is a ใจมันได้อะไรก็ได้ Raynor, he's got Vipers. He waits for the shot. เฮ้ยวอด Oh. เดี๋ยว Jeez Louise, that was all of the disruptor shots. No เมื่อ way กี้มันอะไรอะ the abducts
tickle the power เมื่อกี้มันเป็น of the Abducts. พลังซูเปอร์ซีย่าอินสติ้งเหรอ Fast enough is the question. We're getting into Yeah. serious ดูการ base จัด territory, and Hero just has to punch it, but he doesn't even see. Oh, he has Observer, so he does see all the lurkers. Maybe not over to the very right side. Okay. He's kind of breaking through. Another revelation added on. Hero cannot see the lurkers over to the right side, so that is a problem. Disruptors continuing to get canceled. Some of them finally getting those shots. Army supplies, though, still in favor of Raynor. The disruptors are อ่า starting เจอ to ไวเปอร์ crumble. ครับ Only 3 of them Disruptor left เจอ Viper overall. จี The ยัง Archons have been จี destroyed. จี That is it. เรียบร้อยครับ Gosh. What a game, Steadfast. What a series. That was ใครลงฮีโร่อะ quite wild. That was all over the place. ทำเสียงพี่ติ๊กทำเสียงพี่ติ๊ก Cool game. คนที่ร้องไห้อยู่อะไม่ร้องนะคะ Really funny moment when we had 30 charge lots and 5 oracles. And อีกแล้ว it was like mass lurker hydra.